Inhloso yebaka-Youth Enterprise Revolving Fund kwakha imisebenti kubantfu labasha ngekutsi bacale emabhizinisi. Laba-ke baka-Youth Enterprise Revolving Fund bacale umkhankaso wekuhambela-ke tifundza kuchushisa nekuhlomisa bantfu labasha ngelwati labatsi yi-Youth Empowerment Information Sharing Seminar. Kanti-ke lobekamelele eh, umphathi sifundza saseLubonjeni bekunguye-ke umnumzane Sebenele Kunene losuka khona itiko letinkhundla. Kanti-ke uvetile ukuthi lokubambisana kwahulumende nema-partners lafaka ekhatsi bo-Youth Enterprise Revolving Fund kutawufaka sandla lesibanti ekutfutfukiseni umnotfo lapho khona agcizelele ngemucu lotsi together we will build a stronger Eswatini. Your dedication to making a difference in your communities and building successful businesses is truly inspiring. Together, we are here to discuss how we can better equip and support our youth in their journey towards entrepreneurship and economic independence. CEO we-Youth Enterprise Fund Mr Mandla Nkambule yena-ke eh, uchushise-ke bantfu labasha kutsi babe nenshisekelo yekufuna-ke lwati ngaso sonkhe-ke sikhatsi waveta kutsi kungabajabulisa nabo kubona-ke bantfu labasha labangibo labangiwo-ke umliba loya-ke embili kungibo-ke lesebahola wona-ke emabhizinisi eveni. Other important factor lesitele kulesitele yona is to encourage you to stand up sibambisene live sibambise imindeni yethu sibambise ama-communities by being actively involved ku-economic development. Kanti-ke nalabo labasitakele nabo-ke batikhulumele. Ngizama ukuboleka lapha nalapha kwase kuba khona longitshela ukuthi yathi le bhizinisi yakho umncane kakhulu ungakhona kuphumelela empilweni kuloku lokwentako kuna-youth fund youth fund ufanda labasha ngemali noma ngakumalini loyifunako ungayitfola. Bebakhona-ke nebaka-ENYC. Angisakhoni nje kucabanga into lenginayo ukuthi mina ngenta tifundo taka finance so lokunye angisakuthinzi I'm being colonized by the degree lengayithola. Kanti-ke labanye lebebakadze bashiyela labantfu labasha ligwayi bebafaka ekhatsi baka-Streak, baka-Steki Town Council, Sedco, Nature, Luvasti, eh, Ludwala Insurance kanye-ke nalabanye. NginguNonhlanhla Thwala etindzabeni te-channel yemaSwati eSteki.